Okay. Upcoming classes, Acts of the Apostles, School of Evangelization, a 5-week class with Andrew McGowan beginning April 18th and running until May 16th. That's an evening class, 7 to 8:30 p.m. With video recordings provided. That is going to be in person and live streamed. And then charity, love of God, love of neighbor, an in-person and then online workshop with our director, Daniel Campbell. So April 22nd is the date for the in-person and April 26th for the online workshop. And that's a morning, mid-morning to early afternoon, 9:30 a.m. to 1:30 p.m. And a video recording is provided of that one as well. Okay, so tonight, we're into the second part of the scattered poems. What has been usually described as after the death of My Lady Laura. It's not a good description of the second part, though. The poem we ended with last week, 264, is the first poem of the second part. And that poem is Petrarch once again seeing himself at the crossroads of his life. He has that image in the last stanza of wanting to choose the path on the right-hand side, which is always the path of virtue. So the second part is not just Laura's death. That's what dominates it. But again, this is the portrait of a soul. This is Petrarch integrating the fact of Laura's death into the experiences, the personal failings that he was already experiencing. So we'll begin in prayer in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ave Regina Caelorum, Ave Domina Angelorum, Salve Radix, Salve Porta, ex qua mundo luxa storta. Gaude Virgo gloriosa, super omnes speciosa, vale o valde decora, et pro nobis Christum exura. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. So we've only got 50 poems tonight, but almost all of them are sonnets. There are 2 canzoni that we'll have here in the first part. For the last 3 parts, since they're all sonnets, I think we have the opportunity to actually hear all of the poems in order. And if we can do that, if I can make that happen, I would like to. At this point in time, there's not a lot of commentary that's really needed on the poems. It's Petrarch, covering the same ground in a different year. So since we have the opportunity for you to have the experience of having all of the poems in order and seeing the way that the words build upon each other, that's what I would like to do with tonight's lesson. We'll see if it works. So as 265, we begin again with Laura still alive. Aspro cuore salvaggio, cruda voglia in dolce, umile angelica figura. Se l'impreso rigor gran tempo dura, avran di me poco onorata spoglia. Che quando nasce e muor fiore, erba e foglia, quando il dì chiaro e quando è notte oscura, piango ad ogni or, ben o di mia ventura, di Madonna ed amore, onde mi doglia. Vivo sol di speranza, rimembrando che poco umor già per continua prova consumar vidi marmi e pietre salde. Non è sì duro cur, che lagrimando, pregando, amando, talor non si smuova, né sì freddo voler che non si scalde. And so after that fantastic canzone that we ended last week with, 264, Io vo pensando,
this long poem where Petrarch's going over his desire to turn completely to God, but his love of Laura and his love of fame that are holding him back. Our very next poem is Petrarch imagining himself in competition almost with Laura, and that eventually like he can wear her down. So all of the meditations from 264 in this poem seem to go right out the window, and he's back to exactly what he was at before. 266. This is directed towards Cardinal Giovanni Colonna. Giovanni Colonna was Petrarch's sponsor. He met the cardinal in 1330. The Colonna family during the High Middle Ages and the Renaissance was one of the most important families in Rome. Um, they end up almost completely disappearing in the Renaissance, but from 1200 to 1500, there was virtually always one member of the Colonna family as a cardinal, and usually about a pope per century is what they got. The Colonna and the Orsini were the two great families of Rome, and to keep the city in order, they would try to balance those two families in the College of Cardinals. Always one cardinal, and then each family, maybe a pope per century. That was sort of how they kept peace in Rome. Giovanni Colonna is immensely wealthy. The Colonna family is incredibly wealthy, and it's his patronage basically that guarantees Petrarch will have decent benefices. That is official jobs in churches that he never actually visits and receives an income from, which allows him to be the poet and scholar that he becomes. Signor mio caro, ogni pensier mi tira, devoto a veder voi, qui sempre veggio. La mia fortuna, orché mi può far peggio, mi tene a freno e mi travolge e gira. Poi quel dolce desio ch'amor mi spira, menami a morte, chi non me ne veggio. E mentre i miei due lumi indarno cheggio, dovunque io son, dì e notte si sospira. Carità di Signore, amor di donna, son le catene ove con molti affanni legato son, per chi io stesso mi strinsi. Un lauro verde, una gentil colonna, 15 anni l'una e l'altro di 15 l'una e l'altro 18 anni, portato in seno, e già mai non mi scinse. So we have an anniversary poem, not just for how long he's loved Laura, but also the love that he carries for his Lord, Giovanni Colonna. With the dates that he's given, we can date this poem to 1345. And in 267, we have The Disaster. This is the poem that announces the death of Laura as a plague victim in Avignon, April 6, 1347. Oimè il bel viso, oimè il suave sguardo, oimè il leggiadro portamento altero, oimè il parlar ch'ogni aspro ingegno e fero facevi umile, ed ogni uom vil gagliardo. E oimè il dolce riso, onde uscio il dardo, di che morte, altro bene omai non spero, alma real, dignissima d'impero, se non fossi fra noi scesa sì tardo. Per voi conven che io arda, in voi respire, che pur fui vostro, e se di voi son privo, via men d'ogni sventura altra mi dolle. Di speranza m'empieste et di desire, quando io parti dal sommo piacer vivo, ma il vento ne portava le parole. So the great poem announcing Laura's death with the anaphora of oimè, oimè, oimè. And
and Ame, the sweet smile from which issued the arrow of death, the only good I hope for now. So Laura's smile that fascinated Petrarch in the sense of keeping him captive under a magic spell for all these years. Um, the arrow of death, which in the literal sense, he's telling us, he has nothing left to live for. But he'll go on continuing to write another 100 poems after this. 268. There are two canzoni in this section. One is 268, the other is 270. Petrarch was not in Avignon when Laura died. He was in Italy. For whatever reason, he happens to find himself in a town where the Black Death was not as bad as it was in other parts, and he survives. He hears the news of Laura's death on May 19th, 1347, and this is the poem that he wrote immediately. One of the nice things about Petrarch's sort of self-obsession in documenting everything of his life is we get to know more about how he actually wrote than anybody else. With Dante, we have no clue what was going on when he actually wrote certain poems. With Petrarch, quite often, we'll have the very date that he wrote these. And we'll also have different drafts. The original draft of what's called the Congedo, the last part of this poem, he had to change a few years later. It was addressed to his friend Sanuccio del Bene, who then dies 2 years later. So Petrarch had to rework the ending. Che debb'io far? Che mi consigli, amore? Tempo è ben di morire, e ho tardato più che non vorrei. Madonna è morte, e a secco il mio cuore, e volendo il seguire, interromper conven quest'anni rei, perché mai vider lei di qua non spero, e l'aspettar me noia, poscia ch'ogni mia gioia per lo suo dipartire in pianto è volta, ogni dolcezza de mia vita è tolta. Amor, tu il senti, ond'io teco mi doglio, quant'è il danno aspro e grave, e so che del mio mal ti pesa e dolle, anzi del nostro, perché ad uno scoglio avem rotto la nave, ed in un punto ne scorato il sole. So the death of Laura is a tragedy both to Petrarch and to this personification of love itself. Qual ingegno a parole porria agguagliare il mio doglioso stato? Ai orbo mondo ingrato, gran cagion hai di dover pianger meco, che quel bel che era in te perduto hai secco. Caduta è la tua gloria, e tu non vedi. Caduta, that word fallen, appears in another important poem tonight. Ne degno eri, mentre ella visse qua giù, d'aver sua conoscenza, né d'esser tocco dei suoi santi piedi, perché cosa sì bella deve il ciel adornar di sua presenza. Ma io lasso che senza lei né vita mortal né me stesso amo, piangendo la richiamo. Questo m'avanza di cotanta spene, e questo solo ancor qui mi mantene. Oimè, che re fatto il suo bel viso, che solea far del cielo, e del ben di lassù fede fra noi, l'invisibil sua forma è in paradiso, disciolta di quel velo, che qui fece ombra al fior degli anni suoi, per rivestirsen poi un'altra volta, e mai più non spogliarsi. Quando alma è bella farsi, tanto più la vedrem, quanto più vale sempiterna bellezza che mortale. Più che mai bella e più leggiadra donna tornami innanzi, come là più gradir sua vista sente. Questa è del viver mio l'una colonna, l'altra è il suo chiaro nome, che sonna nel mio cuor sì dolcemente. Ma tornando mia mente, che pur morta è la mia speranza, viva allor che ella fioriva. Sa ben amor qual io divento e spero, veda il colei, che
che or si presso al vero. Donne, voi che miraste sua beltate e l'angelica vita, con quel celeste portamento in terra, di me vi doglia, e vingavi pietate, non di lei che salita a tanta pace, ma lasciato in guerra, tal ch'ass'altri mi serra, lungo tempo il cammin di seguitarla, quel ch'amor meco parla, sol mi ritien che io non recid il nodo, ma è ragion dentro in cotal mondo. Un fren al gran dolor che ti trasporta, che per soverchie voglie si perde il cielo, ove il tuo cuore aspira, dove viva colei ch'altrui par morta, e di sue begli spoglie secco sorride, e sol di te sospira e sua fama, che spira in molti parti ancor per la tua lingua, prega che non estingua, anzi la voce al suo nome rischiari, se gli occhi suoi ti for dolci né cari. Fuggi il sereno e il verde, non t'appressare ove sia riso o canto, canzon mia, no, ma pianto. Non fa per te di star fra gente allegra, vedova sconsolata in veste negra. Um, so this remarkable canzone where Petrarch acknowledges what he's heard just hours before the death of the woman that he's loved for 20 years, that he's written literally hundreds of poems of. And he goes through a series of thoughts, and the development just takes us through his mind. We begin with love, feeling the loss, not just Petrarch's loss, but the loss of love itself as well. Then the blind, thankless world that loses everything it had that was beautiful. What counsel is there? What is there left for Petrarch to do at this point, with all sweetness being taken from his life? I'm sorry, I went back over the first stanza there. Then we go on to the glory of the world that's lost. The world that wasn't worthy to carry Laura in it has lost all the glory that it once had for having her within it. In a sense, the world is sort of on the same level that Petrarch is. Whatever honor and glory that they had was due to Laura. And the lovely face is turned to dust. One of the things that we'll see throughout is Petrarch's fascination with the physicality of the human body in a way that Dante just isn't. He thinks of Laura, her soul in heaven, but he comes back to this body on earth, this corpse that is in the grave, turning to dust, to ashes, which then leads him to the thought of what will happen at the resurrection when she receives the body back and all of her beauty is glorified and far exceeds what it was that we knew on earth. And then he addresses women who have seen her, women who also loved Laura and can grieve with him. And then the commandment that he finally hears from love, rein in the grief that transports you, lest your overriding desire loses you heaven. So all of everything sort of comes into a brief focus for Petrarch here, that he has lost what had been his focus in life. But don't grieve too much, because what Petrarch needs to do is gain heaven so that he can see her again. And with his poetry, make her name continue to be honored on earth. And then this line here, the translation here, it misses a technicality of the Italian. My song,
No, not my song, my planctus. The pianto or the plania in Provençal, or the planctus in Latin, is the technical term for a poem of grief. Um, Peter Abelard, the famous philosopher in Paris at the end of the 11th and early 12th century, wrote a series of planctuses for biblical characters that are just beautiful. In the Provençal lyric, it would, whenever the lord, the patron of a troubadour died, the troubadour was bound to write a planctus, celebrating their glory that they've deprived the world of and that the world loses greatly in. And that's what Petrarch does here. He's technically writing a canzone, but he describes it here not as a canzone, as a planctus, a different genre, that this is not the great love canso. This is the memorial of her death. And then after Laura dies on April 6th, rotta è l'alta colonna e il verde loro, che facean ombra al mio stanco pensiero. Perduto quel che ritrovar non spero, dal Borrea all'Astro, o dal Marindo al Mauro. Tolta mai morte il mio doppio tesoro, che mi fea viver lieto e gire altero, e ristorar nol po terra né impero, né gemma oriental né forza d'auro. Ma se consentimento è di destino, che posso io più se non aver l'alma trista, umidi gli occhi sempre e il viso chino? O nostra vita che sì bella in vista, comperde agevolmente in un mattino quel che in molti anni a gran pena s'acquista. So then on the 3rd of July, less than 3 months after Laura dies, Cardinal Giovanni Colonna dies of the plague as well. And within this brief span, Petrarch loses two of the most important people of his life. One of them, Laura, he never actually talks to, but he fixates on for 20 years and hundreds of poems. And then the other, Giovanni Colonna, who, I mean, he's not just his patron, he's a beloved friend. Giovanni Colonna would not have accepted Petrarch as his client if there wasn't a deep love of Petrarch and a desire to make sure that Petrarch could pursue the studies in poetry that he loved. So these two great loves, these two great supports of his life, the pestilence takes both of them from him in just a short span. And so now we have 270, the only other canzone of this part of the collection, which is usually considered to be a companion piece to 268. Whether they were written originally at the same time or whether 270 was written later, sort of as an appropriate companion of 268. The canzone here that sandwiched the poem announcing the second death that shakes him to his core. Amor, se vuoi che io torni al gioco antico, come par che tu mostri, un'altra prova meravigliosa e nuova per domarmi, conventi vincer pria. So this canzone, he's celebrated Laura previously, and here he's announcing basically that, with Laura's death, love should have no more control over him, that if love wants to continue to tame him, to dominate him, domare, love has to do something marvelous, that is bring Laura back to life. That's the only way love can be his lord anymore. Il mio amato tesoro in terra trova, che me nascosto ond'io son sì mendico, il cuor saggio pudico, ove suol albergar la vita mia. E se egli è ver che tua potenzia sia nel ciel sì grande come si ragiona, e nell'abisso, perché qui fra noi quel che tu vale puoi, credo che il sente ogni gentil persona,
Ritogli a morte quel che elle n'ha tolto, e ripon le tue insegne nel bel volto. Riponi entro il bel viso il vivo lume che n'era mia scorta, e la suave fiamma ch'ancor lasso m'infiamma, essendo spenta, or che fea dunque ardendo, e non si vide mai cervo né damma, con tal desio cercar fonte né fiume, qual io dolce costume, onde ho già molto amaro. And the cervo dama, the hardened stag that I referred to here, looking for a fountain, bring us back to one of the myths that Petrarch included in poem 23 from the very first lesson, which was the first great canzone that he wrote, the canzone of the Metamorphoses, where his love for Laura, he compares himself to all of these mythological figures. Now we come sort of full circle and bring that image back after her death. E più n'attendo, se ben me stesso a mia veghezza intendo, che mi fa veneggiar sol del pensiero e gira in parte ove la strada manca, e con la mente stanca cosa seguir che mai giunger non spero. Ora al tuo richiamar venir non degno, che signoria non hai fuor del tuo regno. Fammi sentir di quell'aura gentile, and again that breeze, quell'aura includes the name Laura in Italian. Di fuor, siccome dentro ancor si sente, la quale era possente, cantando, d'acquetar gli stegni e l'ire, di serenar la tempestosa mente, e scombrar d'ogni nebbia oscura e vile, e alzava il mio stile sovra di sé, dove or non poria agire, agguaglia la speranza col desire. E poi che l'alma in sua ragion più forte rendi agli orecchi il proprio oggetto, senza quale imperfetto è lor operare, e il mio viver è morte. So we always come back to the question of poetry, no matter what's going on. And here, that desire, elevate my style, alzare il mio stile sovra di sé. That in the tragedy, there's a poetic apotheosis, that his level be risen up far beyond what mortals can write. Indarnor sovra me tua forza d'opre, mentre il mio primo amor terra ricopre. Fa che io riveggi il bel guardo, con sole fu sopra il ghiaccio, onde io solia gir carco. Fa che ti trovi al varco, onde senza tornar passò il mio cuore. Prendi i dorati strali e prendi l'arco, e faccemi sì udir, sì come sole, con suon delle parole, nelle quali io imparai che cos'è amore. Muovi la lingua, ov'erano a tutt'ore disposti gli ammi, ov'io fui preso, e l'esca, che brammo sempre. E i tuoi lacci nascondi fra i capei crespi e biondi, che il mio volver altrove non s'invesca. Spargi con le tue mani le chiome al vento, ivi mi lega, e puoi mi far contento. Uh, and something we'll call attention to here, the bait and the hooks. The word for fish hook in both Latin and Italian resembles the word for love. So amo, H-A-M-O, is also amo, I love. So there's when he's bringing in the hooks and the bait, it's a well-known tradition of comparing love to the hook that's baited that catches the fish. An appropriate image, but also coming from a the similar word in Latin. There were some who said that love came out of this word. That I mean, it's a false etymology, but it's a nice fake etymology for love poets. Da laccio d'oro non sia mai che mi scoglia,
negletto ed arte, ed inalato ed irto, né di l'ardente spirito della sua vista dolcemente acerba, la qual dia e notte più che l'aura o mirto tenea in me verde l'amorosa voglia, quando si veste e spoglia di fronde il bosco e la campagna d'erba. And the laurel and the myrtle, again, both trees that are known, you make crowns out of them in the classical world, and both strong with mythological associations. Ma poi che morte è stata sì superba che spezzò il nodo, ond'io temea scampare, né trovar poi, quantunque giri il mondo, di che ordischi il secondo, che giova amor, tuoi ingegni ritentare. Passata la stagione, perduto hai l'arme, di chi io tramava, ormai che puoi tu farmi? L'arme tue furono gli occhi, onde l'accese saette usciven d'invisibil fuoco, e ragion temean poco, ch'incontra il ciel non val difesa umana. Il pensare, il tacer, il riso, il gioco, l'abito onesto e la ragionar cortese, le parole che intese avrien fatto gentil d'alma villana. L'angelica sembianza umile e piana, or quindi udir tanto lorarsi, il sedere e lo star che spesso altrui pose in dubbio, a cui dovesse il pregio e di più laude darsi. Con quest'armi vincevi ogni cuor duro, or sei tu disarmato, i son sicuro. Gli animi ch'al tuo regno il cielo inchina, leghi ora in uno et ora in un altro modo, ma me sol ad un nodo legar potei, che il ciel di più non volse. Qualuna è rotto, in libertà non godo, ma piango e grido, ai nobil pellegrina, qual sentizia divina mi legò innanzi, e te prima disciolse. Dio che si toste al mondo ti ritolse, ne mostro tanta, en sì alta virtute, solo per infiammar nostro desio. Certo ormai non temi, o amor, della tua man nove ferute, indarno tendi l'arco, a voi otto scocci, a vuoto scocci, sua virtù cade al chiuder degli begli occhi. Morte m'ha sciolto amor d'ogni tua legge, quella che fu mia donna al cielo Egitto, lasciando triste e libera mia vita. So we have Petrarch's haunting poem addressed to love. That with the death of Laura, love has no claim over him. But it's a liberation that isn't welcome. In libertà non godo, ma piango e grido. I cannot enjoy liberty. I cry and I exclaim, etc. Lasciando triste e libera mia vita. And what Petrarch has here, of course, is impossibility. To be truly free is to have happiness. To be truly free, ultimately free, is to have the freedom to love God completely as the human being was intended. Any kind of freedom that leaves you saddened is not actual freedom. It's a false freedom. It's a freedom from love, but not freedom of himself. It's simply those two great chains that hold him. One of those chains has been undone temporarily, but it's not true freedom that he's found in this. And of course, we'll discover that as soon as he writes his next poem. So we'll stop just after these first six poems, since two of them are these long canzoni. If there's any questions, I'm happy to answer those in chat or in Q&A. We'll pause for a few minutes, and then
My plan is just to go through basically the rest of these sonnets one by one so that you can have at least the experience in this one lesson of the effect of what the canzone is when you have the chance to read all of it. L'ardendo nodo, ov'io fui d'ora in ora, contando, anni 21 interi preso, morte disciolse, né giammai tal peso provai, né credo quom di dolor mora. Non volendomi amor perdere ancora, ebbe un altro lacciuol fra l'erba teso, e di nuovo esca un altro fuoco acceso, tal che gran pena indi scampato fora. E se non fossi esperienza molta dei primi affanni, io sarei preso e arso tanto più quanto son men verde legno. Morte m'ha liberato un'altra volta, e rotto il nodo, il fuoco ha spento e sparso, contro la quale non val forza né ingegno. And so here, Petrarch's announcing love, trying to tempt him with another love after he loses Laura, another snare in the grass, which he escapes only from the great experience that he had. And one of the things that he's kind of doing here is showing up Dante a bit in the Vita Nuova after Beatrice dies. Dante mourns her, but then he falls in love with someone else. He starts writing poems for another woman. Petrarch here, claiming that Laura is the only one and he'll continue to mourn her the rest of his life, is responding to what Dante had set forth, where Dante, after the death of Beatrice, just moved on. To return later, but immediately he moved on. La vita fugge e non s'arresta un'ora, e la morte vien dietro a gran giornate, e le cose presenti e le passate mi danno guerra, e le future ancora. Il rimembrare e l'aspettar m'accora, or quindi, sic in veritate, se non ch'io di mi stesso pietate, i sarei già di questi pensier fura. Tornami avanti, s'alcun dolce mai ebbe il cor tristo, e poi dall'altra parte, veggio al mio navigar turbati i venti, veggio fortuna in porto, e stanco ormai il mio nocchier, e rotte arbure sarte, e lumi bei che mirar soglio spenti. So the same themes that we've seen throughout these weeks, especially the question of memory and expectation, the past and the future coming together, and both of them squeezing his heart. And then closing with that imagery of the ship coming into port. I see no chance of harbor. The helmsman is weary. The masts and ropes are broken. And the beautiful stars. And the word that he uses for stars, illumi bei, the beautiful, literally just lights. Lumi is another word that he also uses for eyes. So it's translated here as stars, which is appropriate. In the original Italian, you also have that idea that it's Laura's eyes that he used to gaze upon are now put out.
Che fai? Che pensi? Che pur dietro guardi nel tempo, che tornar non poté ormai, anima sconsolata, che pur vai giugnendo legna al fuoco ove tu ardi. Le suave parole e i dolci sguardi, carun arun descritti dipinti hai, son lavati da terra, ben sai, qui ricercarli impestivo e tardi. De non rinnovolar quel che n'ancide, non seguir più pensar vago, fallace, ma saldo e certo ch'a buon fin ne guide. Cerchiamo il ciel, se qui nulla ne piace, che mal per noi quella beltà si vide, se vive e morta ne dovea torpace. So again, the question of memory that Petrarch's using now to torment himself. With the death of Laura, you would think he would be freed, as of course he himself vaunted in 268. But in the sextet here, the final six lines, that desire, don't renew that which kills, don't follow false and pensiero vago, those thoughts that are wandering amorously, but go to the solid ones and the good end. Find heaven if nothing here pleases. That reflection, that beauty when we saw it was evil, mal. This isn't something to pursue if living or dead. It takes away our peace. Datemi pace, o duri miei pensieri, non basta ben ch'amor, fortuna e morte mi fanno guerra intorno in sulle porte, senza trovarmi dentro altri guerrieri. E tu, mio cor, ancor sei pur qual eri, disleal a me sol che fere scorte va ricettando, e se fatto consorte dei miei nemici sì pronti leggeri. In te i segreti suoi messaggi amore, in te spiega fortuna ogni sua pompa, e morte la memoria di quel colpo, che l'avanzo di me conven che rompa. In te i vaghi pensier s'armen d'errore, perché d'ogni mio mal te solo incolpo. Occhi miei. And we'll notice here that the occhi that he talks about now, the eyes, are those of his own, not Laura's. Occhi miei, oscurato il nostro sole, anzi è salito al cielo, ed ivi splendi. Ivi il vedremo ancora, ivi in attende di nostro tardar, forse il dole. Orecchie miei, l'angeliche parole sonano in parte ove chi meglio intende. Pie miei, vostra ragion là non si stende, ove colei ch'esercitar di sole. Dunque perché mi date a questa guerra? Già di perdere a voi cagion non fui, vederla, udirla e ritrovarla in terra. One of the things that we see in a lot of these poems are the tripling of verbs in the infinitive or in gerundives. Morte biasmate. Anzi, laudate lui che lega e scioglie in un punto apre e serra, e dopo il pianto sa far lieto altrui. Poiché la vista angelica serena per subita partenza in gran dolore lasciato ha l'alma in tenebroso orrore, cerco parlando ad allentar mia pena, giusto duol certo a lamentarmi meno, sassel chine cagion e sallo amore, ch'altro rimedio non avea il mio cuore contra i fastidi onde la vita è piena. Questo un morte m'ha tolto la tua mano, e tu che copri e guardi ed hai tuo teco, felice terra,
quel bel viso umano. Ma dove lasci sconsolato e cieco, poscia che il dolce e amoroso pieno lume degli occhi miei non è più meco. And here we have the lume degli occhi miei, the light of my eyes, where the word for light is that lume that can also be used for eyes themselves. And well, again, it's hard not to draw attention to the physicality of Laura's corpse in the grave that Petrarch continues to return to. S'amor novo consiglio non n'apporta. And that line itself, if love doesn't counsel me or bring new counsel, that we've seen in 3 poems, per forza converrà che il viver cange, tanta paura e duol l'alma trista ange, e il desir vive, e la speranza è morta. Onde si spigotisce e si sconforta, mia vita in tutto, e notte in giorno piange, stanca senza governo in mar che frange, e in dubbia via senza fidata scorta. Immaginata guida la conduce, che la vera è sotterra, anzi nel cielo, onde più che mai chiara al cuor traluce. Agli occhi no, con doloroso velo contende l'or la disiata luce, e me fa sì per tempo cangiar pello. Nell'età sua più bella e più fiorita, quando aver suo l'amore in noi più forza, lasciando in terra la terrena scorza. E Laura, mia vital, da me partita. And the breath of life there is Laura, that what she often breathes. E vive bella e nuda al ciel salita. And just an odd, for the 3 adjectives that he's having, living, beautiful, and nude, al ciel salita. Indi mi signoreggia, indi mi sforza. De perché me dal mio mortal non scorza l'ultimo dì, che primo all'altra viva. Che, come i miei pensier dietro a lei vanno, così leve, expedita e lieta l'alma la segua, e io sia fuori di tanto affanno. Ciò che s'induge proprio per mio danno, per far me stesso a me più grave salmo. Oh, che bel morire era, oggi è terzo anno. And so now we have a new kind of anniversary poem, the anniversary of her death. The desire that he still has to reach his last mortal day, to be born into eternal life. But we'll notice not so that he can enjoy the beatific vision, but so that he can see Laura again. And all this delay is truly harm for me, the danno, making a great burden for the self. Salma. Salma often has to do with, like body weight, the salma. The burden that he has here is it's a very corporeal burden. Se lamentar augeli over di fronde, mover suavemente a Laura estiva. And again, that breeze is Laura. O rocco mormorad di lucide onde, sode d'una fiorite fresca riva. L'avio segge d'amor pensoso e scriva, lei che il ciel ne mostro, terra nasconde. E veggio e odo, e intendo ch'ancor viva di sì lontano a sospir miei risponde. De, perché innanzi il tempo ti consume, mi dice con pietate, a che pur versi dagli occhi tristi un doloroso fiume,
Di me non pianger tu, che miei differsi, morendo eterni, e nell'eterno lume, quando mostrai di chiuder gli occhi apersi. And so here we have Petrarch bringing back in his imagination, in his fantasy, Laura. And fantasy here, not in the cheap modern sense of the word. Fantasia is the Greek term for imagination. Um, Literally, that the power of the mind to create on command a mental image of whatever you want to think about. Petrarch did that with Laura when he was in Italy and he wanted to remember being back in Valcuse and seeing her. One of the things that we'll see throughout these poems after Laura has died is her appearing in his dreams, him seeing her in what seems to be a waking dream here, and finally speaking to him. She didn't say a word to him in life, but now in death she does. And it brings up what is to me a fascinating question that never seems to be dealt with in any of the responses to this literature that comes out of Black Death, all of the incredible pain and suffering and loss of those years. And that is the dreams of departed loved ones. That seems to be a universal experience in the months and sometimes years after losing someone so close to us. We don't just dream about them, but we have visitation dreams in which that person appears in our dream clearly as a visitor. And one can only wonder how many of these dreams must have been experienced by those who survived the plague. With a quarter to over half the population gone in so many cities, all of the incredible suffering. How do you go on living after that, after losing a quarter to half the people that you know? How many dreams must the survivors of Europe have had of the departed loved ones in the months and years following? And so what's kind of conventional in Petrarchan studies is to imagine that this is just the poet's active imagination here, imagination in the modern sense of just thinking something up. The idea that Petrarch either had visitation dreams of Laura or had even waking dreams where almost something like an ecstatic vision, where she appears before him, not summoned up by his imagination voluntarily. Um, that what we're having here is based on actual experiences Petrarch had, is something I think we absolutely have to consider. And Lara comes here with something that's very common in visitation dreams reported by people of departed loved ones, that the person who's gone comforts them and explains their situation now is one of is pleasant, that they shouldn't be grieved over by the ones still living. And the first three lines here are almost it's hard to figure out how to interpret these. That they can sound as either severe moral advice or almost a playful taunt. My thought is probably severe moral advice because this is Petrarch we're talking about, not Boccaccio, but they can be read either way. That Laura is looking at him. Why are you aging so fast? Why are you always crying? So much that there's, this doloroso fiume
this river of sorrow coming forth. Don't cry for me. My days by dying have become eternal. And into e nell'interno lume, her eyes have been opened to the complete light, the light of God. When it just looked as though her eyes on earth closed, they actually opened into the vision of complete light. Mai non fui in parte ove sì chiar vedessi quel che veder vorrei poi ch'io non vidi, né dove in tanta libertà mi stessi, né impiessi il ciel di sì amorosi stridi. Né già mai vidi vale aver sì spessi luoghi da sospirar riposti e fidi, né credo già ch'amor in Cipro avessi, o in altra riva sì suavi nidi. L'acque parlen d'amore, e l'ore i rammi, e gli augeletti, i pesci e i fiori e l'erba, tutti insieme pregando che sempre ammi. Ma tu, ben nata, che dal ciel mi chiami, per la memoria di tua morte acerba, preghi che sprezzi il mondo e i suoi dolci ammi. And so we have the locus of Manus, the lovely place where in medieval literature all um, literary love scenes have to happen. Um, he writes this, and everything in this locus of Manus is begging me together to love forever. But you, true born, Ben Nata, the one who is born happily now, Lara, born into real life, eternal life. Preghi che sprezzi il mondo, scorn. Sprezzare, disdegno is that the nice aristocratic disdain, but sprezzare is to hold in absolute scorn. It's a step farther than the disdain that is appropriate. And it's sweet bait, e suoi dolci ami. And that ami there is the hooks that the word love is drawn from etymologically in these poems. Quante fiatte al mio dolce ricetto, fuggendo altrui, e s'esser po' me stesso, vo con gli occhi bagnando l'erba il petto, rompendo col sospir l'are di presso. Quante fiatte sol pien di sospetto, per luoghi ombrosi e foschi mi son messo, cercando col pensier l'alto diletto, che morte ha tolto, ond'io la chiamo spesso. Ora in forma di ninfa o d'altra diva, che del più chiaro fondo di sorga esca, e pongasi a sedere in su la riva. Or l'ho veduta su per l'erba fresca, calcare i fior come donna viva, mostrando in vista che di me le infresca. Alma felice che sovente torni a consolar le mie notti dolente, con gli occhi tuoi che morti non ha spenti, ma sovra il mortal modo fatti adorni. Quanto gradisco che i miei tristi giorni a rallegrare tua vista consenti. Così comincio a ritrovar presenti le tue bellezze ai suoi usati soggiorni. Lave cantando andai di te molti anni, or, come vedi, vo di te piangendo no, ma dei miei danni. Sol un riposo trovi in molti affanni, che quando torni te conosco intendo all'andar, alla voce, al volto, ai panni. So here, happy spirit that so often turns to console me in the grieving night. Um, the visitation dreams again, giving him solace that he recognizes her, not because she announces her presence, but he recognizes and understands her. Um,
all'andar, alla voce, al voto, all'andar, not so much the gestures, but her way of moving. Discolorato hai morte, il più bel volto che mai si vede, e i più begli occhi spenti. Spirito più acceso di virtuti ardenti, del più leggiadro e più bel nodo hai sciolto. In un momento ogni mio ben m'hai tolto, posta ai silenzio ai più suavi accenti che mai si udiro, e me pien di lamenti, quanti io veggio me noia, e quanti io ascolto. Ben torna a consolar tanto dolore, Madonna, ove pietà la riconduce, ne trovo in questa vita altro soccorso. E se come ella parla e come luce, rider potesse, accendere d'amore, non dirò d'uom, un cuor di tigre o d'orso. Sì breve il tempo e il pensier sì veloce, che mi rendon Madonna così morta. Tal gran dolor la medicina è corta, or mentre io veggio lei, nulla mi nocce. Amor, che m'ha legato e tienmi in croce, trema quando la vede in sulla porta dell'alma ove mancide, ancor si scorta, sì dolce in vista e sì suave in voce. Come donna in suo albergo altera venne, scacciando dell'oscuro e grave cuore, con la fronte serena, pensier tristi. L'alma, che tanto luce non sostenne, sospira e dice, oh benedette l'ore del dì che questa via con gli occhi apristi. And this poem, it brings up so many of the themes that we've seen throughout, but love that has tied and holds him on this cross. Love itself trembles seeing Laura coming through La Porta, the gates of his soul, where she kills me, still so noble, so sweet in looks. I see her, the lady of the high house, come donna in suo albergo. The soul cannot endure such light. And it's just fantastic what Petrarch has brought up here. Um, where with in his soul, Laura's coming and visiting him. Um, and love is watching this visitation happen, and love itself trembles. Um, and Petrarch's soul cannot bear the radiance of this vision and blesses the hour in which she died. Né mai pietosa madre al caro figlio, né donna accesa al suo sposo diletto, die con tanti sospir, con tal sospetto, in dubbio stato, sì fedel consiglio, come a me quella che il mio grave esilio, mirando dal suo eterno alto ricetto, spesso a me torna con l'usato affetto, e di doppia pietate ornate il ciglio. Or di madre or d'amante, or teme or arde d'onesto foco, e nel parlar mi mostra quel che in questo viaggio fuga o segua, contando i casi della vita nostra, pregando che lavar l'alma non tarde, e sol quanta la parla, o pace o tregua. And again, Laura visiting Petrarch in some way, um, begging him to conversion, to quick conversion, um, with this twofold pity, doppia pietate, or di madre or d'amante. And we opened here, or Petrarch opened here, with the pietosa madre, the mother filled with pity.
filled with mercy toward her dear son. Um, Laura's turning towards Petrarch with that kind of affection. Um, so in death, as she's coming to him here, she's now turning into a figure that actually does love him, because love is wishing the good of another. And what Laura in these poems wants is Petrarch's salvation. Um, and with that, we'll take a quick break and we'll move on to our next set of poems after that. And if this isn't working, just going through all of the poems one by one, if it's just for whatever reason annoying or whatever, please let me know. Something that an idea that I just came up with, maybe an hour before class. All right, so moving right along. Se qual aura suave de sospire. And again, the Laura. Se qual aura suave de sospire, che odo di colei, che qui fu mia donna, ora in cielo e ancor par qui sia, e viva e sente e vada e ammi, e spiri ritrar potessi, or che caldi desiri muvrei parlando, sì gelosa e pia torna ov'io son, temendo non fra via, mi stanchi, o indietro, ad aman manca giri. Um, and what's translated as go astray is daman manca, that is to the left-hand side, turning to the path of earthly things. Ir dritto alto m'insegna, e io che intendo le sue caste lusinghe e giusti preghi. Le sue caste lusinghe, attentions there. The lusinghe are more than attentions. It's lusinghe. It's usually used in an erotic sense, that these are the soft words that you're tempting someone with as you're asking for what it is that you want. Col dolce mormorar pietoso e basso, secondo lei conven mi regga I pieghi, per la dolcezza che del suo dir prendo, ch'avria vertù di far piangere un sasso. And we have the line that had been used before, di far piangere un sasso. The language of Dante's Rime Petrose, the woman that is like a stone to his entreaties. But here, after her death, the image of the words he has that have the power to wring tears, literally to make a rock cry. It's being put to a completely different effect than that of making her finally accept his offered love. Senuccio mio, and this is the Senuccio del Ben, a lifelong friend of Petrarch and another poet. The canzone that we looked at, 268, its original congedo involved Senuccio, that he sent that poem to Senuccio. And now Senuccio has died in November of 1349. So another close person Petrarch loses in this short time period. Senuccio mio, benché doglioso e solo m'abbi lasciato, I por mi riconforto, perché del corpo averi preso e morto, alteramente sei lavato a volo. Or vedi insieme l'uno e l'altro polo,
le stelle vaghe. And here vaghe, the wandering stars. The word planet literally means wandering star. So le stelle vaghe here is an appropriate play on what the Greek word means. E lor viaggio torto, or vedi il veder nostro quanto è corto, onde col tuo gioir tempero il mio duolo. Ma ben ti prego, che in la terza spera, Guiton salute, Messer Cino e Dante, Franceschin Notro e tutto quella schiera. The third heaven is that of Venus. The celestial spheres that go out from the Earth, the Moon, Mercury, Venus, Sun, etc., out to the stars. So the Terza Spira in the Divine Comedy, Dante, of course, had placed the souls in Paradiso of the saved ones who nevertheless loved a little too much in life. Not necessarily loved only in the amorous sense, but just, I mean, I guess had a lust for life would be a good way of wording what Dante does with the sphere of Venus. Here, Petrarch is marking out the sphere of Venus for the souls of these great love poets. Guitone d'Arezzo was regarded as the greatest poet during Dante's lifetime until Dante surpassed him only after writing the comedy. Cino da Pistoia, one of Petrarch's friends that he'd written to several poems in this collection, Dante, and then Franceschino. Franceschino degli Albizzi, who's one of Petrarch's relatives that would never, ever appear on a list of great poets if it wasn't for who he was related to. Alla mia donna puoi ben dire in quante lagrime io vivo, e son fatto una fera, membrando il suo bel viso e l'oppressante. And the fera, the wild animal, here it's Petrarch that is turned into the wild animal, as opposed to the fera that does the wild animal that does not respond to his poetry. Io pien di sospir quest'aere tutto, d'aspri colli mirando il dolce piano, ove nacque colei ch'avendo in mano meo cor in sul fiorire, in sul far frutto. E gita al cielo ed ammi a tal condotto, col subito partir che di lontano gli occhi miei stanchi lei cercando invano, presso di sé non lassan l'occo asciutto. Non è sterpo né sasso in questi monti, non ramo o fronda verde in queste piagge, non fiore in queste valli o foglia d'erba. Stilla d'acqua non vendi questi fonte, né fiere han questi boschi sì selvagge che non sappian quanto è mia penna acerba. And this poem's interesting for the very Dantesque language especially in the final 6 lines, which actually is very much the language of Inferno 13, the Wood of the Suicides, where he's describing the harsh wild forest that has all of these trees without flowers but thorns, etc. L'alma mia fiamma, oltre le belle, che ebbi qui il ciel sì amico e sì cortese, anzi tempo per me nel suo paese è ritornata, e alla par sua stella. Or comincio a svegliarmi, e veggio ch'ella per lo migliore al mio desir contese, e quelle voglie giovanili cese temprò con una vista dolce e bella. So here we have Petrarch seeing Laura's refusal to acknowledge him in life as actually having worked towards the good, resisting his desires, tempering his burning passion, con una vista dolce e bella, with a face, a look that she gave him that was both sweet and bella, fierce,
harmful. Le ne ringrazio. I thank her for this. Il suo alto consiglio, che col bel viso e co suavi stegni, and the sweet disdain, the appropriate distance that she maintained from him, faceami ardendo pensar mia salute. Um, and yes, Petrarch thought of his salvation, but he's never focused solely on it. O leggiadere arti e lor affetti degni, l'un con la lingua oprar, l'altra col ciglio, io glori in lei, ed ella in me virtute. Come va al mondo? Or mi diletta e piace, quel che più mi dispiacque, or veggio e sento, che per aver salute ebbi tormento, e breve guerra per eterna pace. And so Petrarch here, after the death of Lara, and we've seen it in these poems, is beginning to interpret his life the way that he would interpret a story in the ancient histories that he reads. That he's able to see what he thought was for his harm in the past was actually for his good that at the time he could not recognize. O speranza o desir sempre fallace, ed agli amanti più ben per un cento. O quante era il peggior farmi contento, quella cuor siede in cielo, in terra giace. Desir sempre fallace, the deceitful hopes and desires of this world. A theme that runs throughout Dante, throughout Boethius, but also you can get in Augustine. And returning again that she sits in heaven now, but lies in earth. And what we really see here is Petrarch putting into his love poetry the proper Catholic conception of the human being. That the human being is a psychosomatic unity that is a union of soul and body. It's not the dualism of body and soul that we so often see that is heretical. The belief that the real you is your soul and that your body is just sort of what your soul moves around. Which in the modern secular world is basically the view that I seem to get from most secular atheists, is that their mind is the real them and their body is just sort of this accident that their mind inheres in. Petrarch is emphasizing that she is not in heaven. She is in heaven and on earth. It's wrong to say that she's completely in heaven because her body lies on earth. And without her body, she is not whole. The entire point of the general resurrection, the final resurrection of the body, is that you're reunited. The soul is reunited, and I said it there, you're reunited. No, the soul is reunited with the body, without which it is not complete. So Petrarch here, the fascination with the physicality that we see is actually proper doctrine of what the full human being is. Mal cieco amor e la mia sorda mente mi traviavan sì, andar per viva forza mi convenia dove morte era. Benedetta colei che al miglior riva volse il mio corso, e l'empia voglia ardente, lusignando, affrenò, perché io non era. And that last line, the empia voglia ardente, um,
Impious is the cognate, but not a good translation of impia. I mean, it's an imp. And imps are, you know, demonic creatures. Um, this will that is set on evil that burns within him. She is able to rein it in, lusingando, um, with the appropriate words, so that he does not perish. Quando io veggio dal ciel scender l'aurora, con la fronte di rose e coi crin d'oro, amor m'assale ond'io mi discoloro, e dico sosperando ivi, e Laura aura. So this poem was addressed to Sanuccio del Bene. Whether he received it before he died, we don't know. It was sent out in late October, November of 1349. And it has the features that you see when poets write to each other. They play little poetic games because, you know, that's what you do when you're in conversation with someone who has this other skill set. And the little game that Petrarch's playing here, L'Aurora, Dawn, Aurora, is in the Italian basically the same as Laura, Aura, Ora, Laura, Ora, Laura now, and L'Aurora. Quando io veggio dal ciel scendere l'aurora, con la fronte di rose e coi crin d'oro, amor m'assale, ond'io mi discoloro, e dico sosperando, ivi è Laura ora. O felice Titon, tu sai ben, Laura, di ricovrare il tuo caro tesoro, ma io che debbo far del dolce alloro? Che se il vuol riveder, conven che io mora. I vostri dipartir son sì dure, ch'almen di notte suol tornar con lei, non ha schifo le tue bianche chiome, le mie notti triste e i giorni oscuri, quella che n'ha portato i pensier miei, né di sé m'ha lasciato altro che il nome. So Tithonus was the lover of the moon. The moon goddess loved Tithonus, and you know, asked that he be granted eternal life. In one of the versions of the myth, that the goddess forgot to ask for eternal youth, so Tithonus eventually, you know, wasted away into just a voice. So Tithonus knows when he's getting his lover back based on the cycles of the moon, but Petrarch, when is he going to get back Laura? To see her once again, I have to die. Um, and Tithonus, his whitened hair, because you know, he was aging on and on, while the moon goddess, of course, as a goddess, doesn't. While she who carried off my thoughts makes my nights sad and darkens my days, and leaves me nothing of her but her name. So this poem that he's writing to Sanuccio del Ben is very much out of line with the previous poems where he's reinterpreting Laura's significance. Here, her loss is just making him sad and have dark days, and leaves me nothing but her name. And that name, of course, is what Petrarch uses in his poems to honor her, but to create fame for himself. Gli occhi di chi io parlai sì caldamente, e le braccia e le mani, e i piedi e il viso, come avean di me sì, da me stesso diviso, e fatto singolar dall'altra gente. Le crespe chiome d'or puro lucente, e il lampeggiar dell'angelico riso, che solean fare in terra un paradiso. Poca polvere son, che nulla sente. So you have in the first 7 lines a very traditional enumeration of
all of the parts of Laura that have wonderful effects on the world around, that make a paradise on earth. And then with the first verse, or the first half of the eighth verse, he drops the hammer, poca polvere song, are now but little dust that feel nothing. E io pur vivo, onde mi doglio e sdegno, rimaso senza il lume che mai tanto, in gran fortuna, in disarmato legno. Or sia qui fine al mio amoroso canto, secca è la vena dell'usato ingegno, e la cetra mia rivolto in pianto. So we know that Petrarch wrote several drafts of the rime sparse, the scattered rhymes. And he kept adding to it throughout the years. This poem is accepted. There's, of course, a group of scholars that want to imagine what all of these drafts look like. There's two of the drafts where we actually have manuscripts of a collection that's, that ended early that he continued to add on later. From his letters, we know it would seem that he had different drafts that have just gone missing now. This poem is accepted by almost everybody that gets into the various versions of these scattered poems as the end of one of the early drafts. That one of the earlier versions, what's called the Correggio version, this would have been the final poem. We would have ended with Petrarch talking about the Laura that he loves now being dust, and now he's at an end. Secca è la vena dell'usato ingegno. The vein of his wit is dry. There's nothing left for him to write poems about. And so he turns back to tears. And that's how this version of it would have ended. Fortunately, Petrarch rethought that and came up with a much better ending that we'll see next week. And when he continues, he follows up that last poem with this one. Se io avesse pensato che sì care fossero le voci dei sospir miei in rima, fatte l'avrei dal sospirar mio prima, in numero più spesse, in stile più rare. If I had thought that the poems I wrote about her would have been as popular as they are, I would have written more of them in a better style, Petrarch tells us. He would have us believe that, he just wrote these poems out of love of Laura, not desiring great fame. And on the one hand, it's just obviously not true. He wrote these poems not for Laura. He wrote these poems for publication. None of these would have been sent to Laura. They would have been sent to the other poets of Italy. Cino da Pistoia, Sinuccio del Bene. They would have just been sent out and generally published the way that you publish things in a manuscript world. At the same time, however, these four verses are actually truer than he knew when he wrote them. When he wrote them, he was convinced that his eternal fame would have been founded on his Latin poems, which almost nobody reads today. The number of readers of his Latin poems compared to these Italian poems, it's got to be, it's at least 100 to 1. It's probably closer to 1,000, possibly 10,000 to 1. In Italy, there are lots of Italians that read Petrarch's poems that are doing it not for school. There's nobody even in school who reads his Latin poems. So in a weird way, he's trying to present himself as thinking these poems are less important than he knew they were. But even in saying that, he has still underestimated their ultimate popularity. Morta colei che mi facea parlare e che si stava dei pensier miei in cima. Non posso e non ho più si dolce lima, rimme aspre fosche far suave e chiare. Now that she's gone, he doesn't have the poetic talent left to
and this is a great line, rime aspere fosche, far suavi e chiare, to make harsh, dark rhymes sweet and clear. And the rime aspere fosche, that's absolutely Dantesque. It's Dante's lines. Um, the opening of Inferno 31, se io avesse le rime aspre, you know, that exact pairing of words. If I had the lines, the words that are as harsh as necessary to describe the pit of hell. E non ho più si dolce lima. If I had the appropriate file, and you have to imagine here the craftsman filing off the last bits of whatever work he's working on to make it absolutely perfect. The lima is sort of the traditional metaphor that the poets have to compare their work to that of the skilled craftsman. That final smoothing over of the almost completely finished object. E certo ogni mio studio in quel tempo era pur di sfogare il doloroso cuore, in qualche modo, non d'acquistar fama. And this is just not true at all. In truth, my efforts at that time when he was writing the early poems of Lara were to sfogare, to vent, to give voice to his sorrowful heart in some way, not to acquire fame. Everything Petrarch did in his entire life was to acquire fame. What's nice about Petrarch is that on most occasions he can admit to how desperately he desires fame. Pianger cercai non già del pianto onore, or vorrei ben piacer, ma quell'altere tacito stanco dopo se mi chiama. I sought to weep not to gain honor from tears. No, he sought to do both. Now he would like only to please. But that noble one calls me after her. So now he would like to write poetry for pleasure. And of course, one of the basic guides of writing in the classical world is that you write literature to please. And it's by pleasing the reader, by writing something that is delightful to read, that you can then instruct. And everything that's written in the Middle Ages is written for a didactic purpose. All medieval literature has some lesson that the author is trying to get out. Of course, that's overstated, but everything that you can think of out of the Middle Ages has a didactic purpose. And the way that you get people to read what ends up being, your advice to them is to give them something that is delightful and pleasant so that they read it because they want to. One of the things that medieval authors understood very well is that the only way to get somebody to do what you want them to do is to make them want to do that. So if you want to teach them a lesson, you have to do it in such a way that they themselves desire it. And the way that you get them to desire your moral lesson is to include it in a piece of literature that is delightful to read on its own right. Soleasi nel mio cor star bella e viva, com alta donna in loco umile e basso. Or son fatto io per l'ultimo suo passo, non por mortal, ma morto, e a lei diva. L'alma d'ogni suo ben spogliato e priva, amor dalla sua luce ignudo e casso, devrien della pietà romper un sasso. Ma non è chi Lord Wall riconte o scriva. And so again, we have that sasso, that there's mercy. Pietà in Italian can be pity, mercy, usually not piety. It's the usual sense of it is pity or mercy. In the other poems, it's the poet's words
that bring about the kind of pity or mercy that could break a stone. Here, it's Petrarch's soul and love itself that are so pitiful after Lara's death, that their pathetic state is so bad that they could shatter stone. Ma non è chi lo duol riconte o scriva, but there's no one who can tell or write the pain. But that's, of course, what Petrarch's doing. Che piangon dentro, ov ogni orecchia è sorda, se non la mia, cui tanta doglia ingombra, ch'altro che sospirar nulla m'avanza. Veramente siam noi polvere e ombra, veramente la voglia cieca ingorda, veramente fallace la speranza. Veramente, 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 truly, we are ashes and shadow. Truly, la voglia, the will, is blind, engorda, swollen. Truly, fallace è la speranza. Truly, hope is misleading. Soleano i miei pensier suavemente di loro oggetto ragionare insieme. Pietà s'appressa e del tardar si pente. Forse or parla di noi, o spera, o temme. Poiché l'ultimo giorno e l'ore estreme spogliar di lei questa vita presente, nostro stato del ciel vede onde sente, altere di lei non è rimasto spemme. And we have the transformation of Petrarch after her death. His thoughts, that his obsessive thoughts, were so pathetic now. Perhaps she's talking about us with either hope or fear. But now those thoughts are completely gone. And he hopes only that she's aware of him from her state in heaven. O miracol gentile, o felice alma, o beltà senza esempio altera e rara, che tosto è ritornato ond'ella uscio. Ivi ha del suo ben far carone e palma quella ch'al mondo, si famosa e chiara, fe la sua gran virtute il furor mio. So she's up in heaven where she belongs, where she came from. She who was famous and chiara, literally shining, but chiara, the Latin clara, clarissimus. Clarissimus in Latin is one of the titles that is used for famous people. The consuls, if you were a Roman consul, you got to use the title vir clarissimus, literally the most clear of men, but literally, I mean, and clear, shining, the same usage there. So famosa e chiara, chiara, shining, it's a synonym for famous. But in this world, she was famous and chiara through her virtue and my fury, il furor. Furor is not just passion, but it's mad passion. So Petrarch's, love insanity that caused him to write so many poems made her famous in this world. Io mi soglio accusare, or mi scuso, anzi mi pregio e tengo assai più caro dell'onesta pregion, del dolce amaro, colpo, e portai già molti anni chiuso. So the love that he had, that he used to blame himself for, now it's a mark of honor. Invide parce si ripente il fuso troncaste, c'attorcea suave chiaro stamme al mio laccio, e quello aratto e raro strale onde morte piacque oltra nostro uso. Che non fu d'allegrezza ai suoi di mai, di libertà, di vita alma sì vaga, che non cangiasse il suo natural mondo, togliendo anzi per lei semprar trer guai, che cantar per qualunque, e di tal piaga morir contenta, e viver
in tal modo. So here, we've kind of gone back. It's no longer the Petrarch who is learning from dead Laura that he needs to focus on heaven and that she's hoping for his good. Um, we have Petrarch here now bragging about the love that he used to hold for her, that was so much stronger than anyone else's, that anyone else who'd ever been in love would easily trade that in for what Petrarch had. Due gran nemiche insieme erano giunte, bellezza e onestà. And we saw the combination in a couple of poems last week, in the poems leading up to the division of parts. Her onestà, her chastity, and her beauty, that would be natural enemies, but came together peacefully in her, con pace tanta, che mai ribellion l'anima santa non sentì, poi castar secco fu giunte. Error per morte son sparse e disgiunte, l'una nel ciel, che se ne gloria e vanta, l'altra sotterra, che begli occhi amanta, onde uscir già tanta amorose punte. So the physical beauty, again, is buried. The onestà, the virtue, the chastity, that is with her soul in heaven. L'atto suave, il parlar saggio umile, che movea ad alto lo, quel dolce sguardo che piegava il mio cor, ancor la cena. Son spariti. All of these corporal things of her, the speech, the glance that pierced his heart and still does, lato suave, the smooth gestures, all of those are gone. E salguir son tardo, forse avrà il bel nome gentile, consecrerò con questa stanca penna. And if Petrarch has to remain alive, perhaps he can consecrate her name with his tired pen. Quando io mi volgo indietro a mirar gli anni, hanno fuggendo I miei pensieri sparsi, e spento il fuoco ove agghiacciando io arsi, e finito il riposo pien d'affanni, rotta la fede agli amorosi inganni, e sol due parti c'ogni mio ben farsi, l'una nel cielo e l'altra in terra starsi, e perduto il guadagno dei miei danni. I mi riscuoto e trovomi sì nudo, chi porto invidia ad ogni estrema sorte, tal cordoglio e paura di me stesso. O mia stella, o fortuna, o fatto o morte, o per me sempre dolce giorno e crudo, come m'avete in basso stato messo. Ove la fronte con picciol cenno volgea il mio cuor in questa parte in quella, ove il bel ciglio e l'una e l'altra stella ch'al corso del mio viver lume degno, ove il volor, la conoscenza il senno, l'accorto onesto umil dolce favella, ove son le bellezze accolte in ella, che gran tempo di me lor voglia fenno. Ove l'ombra gentil del viso umano che ora il riposo dava all'alma stanco, e l'ave miei pensier scritti eran tutte, ove colei che mia vita ebbe in mano, quanto al misero mondo e quanto manca agli occhi miei, che mai non fien asciutti. This is what's called the genre of ubi sunt, where are they now? It the original comes out of the Bible. Where are all of these great things from the past? All of these greats from the past that now are all dead. Um, the world that is now poorer for the loss of the great virtue of the past. Here, all of that has just been indicated to one sole person, that is Laura.
Quanta invidia io ti porto, avara terra, ch'abbracci quella cui veder m'è tolto, e mi contendi l'aria del bel volto, dove pace trovai d'ogni mia guerra. Quante ne porto al ciel che chiude e serra, e sì cupidamente ha in sé raccolto lo spirito delle belle membra sciolto, e per altrui si raddo si diserra. Quanta invidia a quell'anime che in sorte hanno or sua santa e dolce compagnia, la quale io cercai sempre con tal bramma. Quanta la dispietate dura morte, ch'avendo spento in lei la vita mia, stassi nei suoi begli occhi e me non chiama. And here we have again the begli occhi, but it's the begli occhi that death is in now. Death that does not call on Petrarch. Valle che di lamenti miei sei piena, fiume che spesso del mio pianger cresci, fere silvestre, vaghi augelli e pesci, che l'una e l'altra verde riva frenna, aria di me sospir calda e serena, dolce sentier che si amaro riesci, colle che mi piaceste or mi rincresce, ove ancor per usanza amor mi mena. Be riconosco in voi l'usate forme, non lasso in me, che da sì lieta vita son fatto albergo d'infinita doglia. Quinci vede il mio bene, e per queste orme torno a vedere onda al ciel nuda e gitta, lasciando in terra la sua bella spoglia. And so here he's speaking of Valcuso, the valley that he lived in near Avignon in France, from where he claims he could see Laura's house. Levommi il mio pensier in parte overa quella che io cerco e non ritrovo in terra. Ivi, fra lor che il terzo cerchio serra, la dividi più bella e meno altera. And here's Laura up in the third circle, the third sphere with the love poets. Herman mi prese e disse, in questa spera sarai ancor meco se il deser non erra. I so colei che ti die tanta guerra e compie mie giornate innanzi sera. Mio ben non cape in intelletto umano, te solo aspetto, e quel che tanto amasti è laggiuso e rimasto, il mio bel vello. De perché tacque e allargò la mano, al suon dei detti sì pietosi e casti, poco manco che io non rimassi in cielo. And so here he encounters Laura again. My thought raised me to a place in which she was whom I seek, as though he's experiencing that he's able to raise his mind up through contemplation to the heights of heaven, the one who he cannot find on earth. Amor, che mecco al buon tempo ti stavi, fra queste rive a pensier nostre amiche, e per saldar le ragion nostre antiche, mecco col fiume ragionando andavi. Fior, frondi, erbe, ombre, antri, onde auri suavi, valli chiuse, alti colle, piagge apricche, porto dell'amorose mie fatiche, della fortune mie tante e sì grave. O vaghe abitator dei verdi boschi, o ninfe voi che il fresco e basso frondo del liquido cristallo alberga e pasce. Idee miei for sì chiare, or son sì foschi, come morte che il fa, così nel mondo sua ventura a ciascun dal dì che nasce. Mentre che il cuor dagli amorosi vermi fu consumato, in fiamma amorosa arse, di vaga fera le vestigia sparse cercai per poggi solitari erermi. Ed ebbi ardir cantando di dolermi d'amor, di lei che sì dura m'apparse, ma l'ingegno e le rime erano scarse,
in quell'etate ai pensier nuovi e infermi. Quel fuoco è morto, il copre un picciol marmo. And the marble comes back that had been used previously in the sense, the marmo for the marble heart, the stony woman. Here it's the marble that marks the grave. Che se col tempo fossi itto avanzando, come già in altri, infino alla vecchiezza, di rimme armato, ond oggi mi disarmo, con stil canuto avrei fatto parlando, romper le pietre e pianger di dolcezza. The turn to poetry again with his mature style of age, what he could do. Anima bella da quel nodo sciolta, che più bel mai non seppe ordir natura, honda al ciel mente alla mia vita oscura, da sì lieti pensieri a pianger volta, la falsa opinion dal cor s'è tolta, che mi fece alcun tempo acerba e dura tua dolce vista. O mai tutto sicura volgi a me gli occhi, e i miei sospiri ascolta. Mira il gran sasso donde sorga nasce, e vedrai che sol tra l'erbe e l'acqua di tua memoria ed il dolor si pasce. Ove giace il tuo albergo e dove nacque il nostro amor, vuoi ch'abbandoni e lasce per non vederne i tuoi quel che te spiacque. And so here he's happy that Laura does not have to look on her home, Avignon, and see the corruption of the papal court there. Quel sol che mi mostrava il cammin destro di gire al ciel con gloriosi passi, tornando al sommo sole, in pochi sassi chiuse il mio lume, il suo carcer terrestro. Ond'io son fatto un animal silvestro, che coi piei vaghi, solitari lassi, porto il cuor grave, gli occhi umidi bassi al mondo, che per me un deserto alpestro. Così vo ricercando ogni contrado, ov'io la vidi, e sol tu che mi affliggi amor vien meco, e mostrimmi ond'io vada. Lei non trovi io, ma suoi santi vestigi, tutti rivolti alla superna strada, veggio, lunge da laghi averni e stigi. And Lake Avernus and the Styx, the lake and the river of the underworld in Greco-Roman mythology. I pensava sai destro esser sull'alle, non per lor forza, ma di chi le spiega, per gir cantando a quel bel nodo uguale, onde morte m'assolve, amor mi lega. Trovaimi all'opra via più lento e frale, d'un picciol ramo cui gran fascio piega, e dissi, a cader va chi troppo sale, né si fa ben per uom quel che il ciel nega. Mai non poria volar penna d'ingegno, non che stil grave o lingua, ove natura volò, tessendo il mio dolce ritegno. Seguì l'amor con sì mirabil cura in adornarlo, chi non era degno por della vista, ma fu mia ventura. Quella per cui consorgo cangiato arno, con franca povertà serve ricchezze. So of course Petrarch didn't leave Tuscany for Avignon for Laura, or trade in servile wealth for honest poverty. And Petrarch did not live in honest poverty. Petrarch was a wealthy man. Volse in amaro sue sante dolcezze, ond'io già vissi, or me ne strugo e scarno. Da poi più volte ho riprovato indarno al secco che verrà l'alte valezze pinger cantando a ciò che l'ame preze. Né col mio stile il suo bel viso incarno,
and that word stile, which means both style of writing, but also the stylus, the pen itself. Le lode mai non d'altra e proprie sue, che in lei fur come stelle in cielo sparse, pur ardisco ombreggiare, or uno or due. Ma poi che io giungo alla divina parte, con chiaro e breve sole al mondo fue, ivi manca l'ardir, l'ingegno e l'arte. L'alto e nuovo miracolo a di nostri apparve al mondo, e star secco non volse, che sol ne mostrò il ciel poi se'l ritolse, per adornar nei suoi stellanti chiostri, vuol che dipenga a chi nol vide, il mostri amor, che in prima la mia lingua sciolse, poi mille volte indarno all'opera volse, ingegno, tempo, penne, carte, inchiostri. Non son al somo ancor giunte le rime, in me il conosco, e provo ben chiunque è fin a qui, che d'amor parli o scriva. Chi sa pensare il ver tacito estime, c'ogni stil vince, e poi sospire, adunque beati gli occhi, che la vider viva. Zeffiro torna, il bel tempo rimena, e i fiori e l'erbe il suo dolce famiglia, e garrir progne e pianger Filomena, e primavera candida e vermiglia. Procne and Philomena are the nightingale and the lark. Ridono i prati, il ciel si rasserena, Giove s'allegra di mirar sua figlia, l'aria e l'acqua e la terra è d'amor piena, ogni animal d'amar si riconcilia. Ma per me, lasso, tornano i più gravi sospiri, che del cor profondo trage quella ch'al ciel se ne portò le chiave. E cantar augeletti e fiorir piage, in belle donne oneste atti suavi sonno un deserto e fere aspre e selvagge. Quel rosignol che si suave piagne, forse suoi figli o sua cara consorte, di dolcezza empie il cielo e le campagne, con tanta notte sì pietose e scorte, e tutta notte par che m'accompagne, e mi rammenta la mia dura sorte, ch'altri che me non ho di chi mi lagne, inde non credivo che regnasse morte. Oh, che lieve ingannar chi s'accura. Quei duo bei lumi assai, più che il sol chiari, chi pensò mai veder far terra oscura. Or cognosco io che mia vera ventura vuol che vivendo e lagrimando impari, come nulla qua giù diletta e dura. Né per sereno ciel ir vaghe stelle, né per tranquillo mar legni spalmati, né per campagni cavalieri armati, né per be boschi allegre fere snelle, né d'aspettato ben fresche novelle, né dir d'amore in stili alti o nati, né tra chiare fontane e verdi prati, dolce cantare oneste donne belle. Né altro sarà mai ch'al cor m'aggiunga. Sì secco il seppe quella seppellire, che sola agli occhi miei fu lume e spelio. Noi a me il viver sì gravosa e lunga, che chiamo il fine, per lo gran desire di riveder cui non veder fu il meglio. Passato il tempo ormai lasso che tanto con referigio in mezzo foco il vise. Referigio there highlighted. It's a very Augustinian word, literally coolness. But when Augustine was talking about purgatory, the word purgatory as an abstract noun had not been used yet to describe the fires that purge, that beatify. Um,
referigio is one of the words that appears frequently. So to find this comfort in the middle of while living in the midst of fire. It's both a paradox for the love situation, but particularly Augustinian words. Passato è quel di chi io piansi e scrissi, ma lasciato m'ha ben la penna e il pianto. Passato il viso sì leggiadro e santo, ma passando i dolci occhi al cuor m'affissi. Al cuor già mio, che seguendo partissi, lei c'ha volto l'avea nel suo bel manto. El se ne portò sotterra, in cielo, ove or trionfa, ornata della loro, che meritò la sua invita onestate. Così disciolto dal mortal mio velo, ch'a forza mi tien qui, foss'io con loro, fuor de sospir fra l'anime biate. Mente mia, che prisaga dei tuoi danni, al tempo lieto già pensò sei trista, sì intentamente nell'amata vista ricriei cercavi dei futuri affanni. Agli atti, alle parole, al viso, ai panni, alla nuova pietà con dolor mista. Potei ben dir, se del tutto eri a vista, questo è l'ultimo dì dei miei dolci anni. Qual dolcezza fu quella, o misera alma, come ardavamo in quel punto che io vidi gli occhi, i quai non devea riveder mai. Quando allor, come a duo amici più fidi, partendo in guardia, la più nobil salma, i miei cari pensieri, il cor lasciai. Tutta la mia fiorita e verde etate passava, intepidir sentia già il fuoco carse il mio cuore. Era giunto al loco ove scende la vita, ch'al fin cade. Già incominciava a prender securtade la mia cara nemica a poco, dei suoi sospetti, e rivolgeva in gioco mie pene acerbe e sua dolce onestate. Presso era il tempo dove amor si scontra, con castitate, e agli amanti è dato sedersi insieme e dir che lor incontra. Morte ebbe invidia al mio felice stato, anzi alle spemme, e fegli sì all'incontra a mezza via come nemico armato. Tempo era ormai da trovar pace o triegua di tanta guerra, e erane in via forse, se non che lieti passi indietro torse, chi le disaguaglianze nostre adegua. Che come nebbia al vento si dilegua, così sua vita subito trascorse, quella che già coi begli occhi mi scorse, error conven col penser la segua. Poco aveva indugiar, che gli anni e il pelo cangiavano costume, onde sospetto non fuori la ragionar del mio mal secco, che con onesti sospiri l'avrei detto le mie lunghe fatiche, guarda al cielo vede, son certo, ed vuolsene ancor mecco. Tranquillo, and we'll note the last three poems, and there's only one after this. The last three poems had all begun with the letter T. Uh, just an odd little triptych that he's put in here. Tranquillo porto avea mostrato amore alla mia lunga e torbida tempesta, fra gli anni dell'età matura onesta, che i vizi sospoglia e virtù veste onora. Già traluceva ai begli occhi il mio cuore, all'alta fede no più lor molesta, ai morteria come a schiantar se presta il frutto de molti anni in si poche ore. Pur vivendo veniassi ove deposto in quelle caste orecchie avrei parlando dei miei dolci pensier l'antiqua somma. Ed ella avrebbe a me forse reposto qualche santa parola sosperando,
cangiati i volti, e l'una e l'altra coma. Al cader d'una pianta che si svelse come quella che ferro o vento sterpe, spargendo a terra le sue spoglie ecelse, mostrando al sol la sua squallida sterpe. Vidi un'altra camor obietto scelse, subietto in me Calliope e Euterpe, che il cuor m'avinse e proprio albergo felse, qual per trunco per muro ed era serpe. Quel vivo laura ove solean far nido gli alti pensere, e i miei sospiri ardenti, che dei bei rammi mai non mossen fronde, al ciel traslato, e in quel suo albergo fido lasciò radici, onde con gravi accenti è ancor chi chiami, e non è chi risponda. And with that, we'll end tonight's lesson. I'm hoping the experience of just having the one poem after another and seeing the themes that come up, the reversal of ideas, the words that get reused, and the accretion of meaning that occurs to those words. I hope that was, well, pleasant. And also a way of sort of understanding what the totality of the scattered rhymes is like when all of them can be read in order. With that, that's the end of tonight's class. Next week we'll have our final class, and after these 50 poems of Petrarch, mostly grieving and interpreting Laura this way and that, we have the religious turn of the end of his life and the magnificent poem to the Virgin with which he closes the collection of scattered rhymes. So thank you all very much, and I'll see you next week.